Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Паянхи вырсарникунхи кӑларӑма эпир Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ ҫинчен хыпарланипе пуҫлатпӑр. Вӑл ӗнер Шупашкарта иртрӗ. Унта Чӑваш Енрен, республика тулашӗнчен тата урӑх ҫӗршывсенчен килнӗ делегатсемпе хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент каласа кӑтартать. Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ пухӑвӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Халӑхӑмӑршӑн пӗлтерӗшлӗ сумлӑ уява ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа, ҫутӑ пуласлӑха шанса Беларуҫран, Украинӑран, Эстонирен тата Раҫҫейри виҫӗ республикӑран, икӗ тӑрӑхран, 19 облаҫран Мускавпа Питӗртен пурӗ виҫҫӗре яхӑн делегат ҫитнӗ. Пухӑва республика ертӳҫи Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов, Правительство членӗсем, ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Михаил Васильевич Конгресӑн Аслӑ пухӑвне хутшӑннӑ ҫынсене инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килме май тупнӑшӑн тав турӗ. Умри йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗр ҫинчен каларӗ. Хӑй енчен чӑвашлӑха аталантармашкӑн май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Чӑвашлӑх чӗлхе ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть. Чи малтанах пирӗн чунпа чӑваш пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫакна калать. Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен чӗлхисем ҫав халӑхсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак чӗлхесене вӗрентме Конституци шантарать. Анчах та вӑл ирӗклӗ пулмалла. Вырӑс чӗлхи Раҫҫейре нацисем хушшинче калаҫу чӗлхи шутланать. Ҫавӑнпа та шкулсенче вырӑс чӗлхине вӗрентес сехетсене тата вӗренӳ шайне чакарма юрамасть. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурсӑра та ҫак Раҫҫей ертӳҫин ҫак сӑмахӗсене тӗпе хума чӗнсе калатӑп. Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑх историйӗнче, пурнӑҫӗнче хӑйӗн вырӑнне, пӗлтерӗшне, витӗмне уҫӑмлӑн палӑртать. Унӑн тӗп тӗллевӗ, чӑвашлӑха аталантарасси, тӑван чӗлхене упрасси, халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫне лайӑхлатасси тата тӗнче тӑрӑх саланнӑ мӗнпур чӑваша пӗр чӑмӑра пухасси. Ҫакна шута илсе Пӗтӗм Раҫҫейри наци юхӑмӗсем чӗрӗлнӗ тапхӑрта 25 ҫул каялла йӗркеленӗ те наци конгресне. Унтанпа чылай йышӑну тунӑ, чӑрмавсене пӗтермелли ҫул-йӗре палӑртнӑ. Апла пулин те ӗҫлемелли пайтах-ха. Шкулсенче тӑван чӗлхене тӗплӗн вӗренес текенсем валли ятарлӑ уроксем пулмаллах, сехетсен шутне те сыхласа хӑвармалла тетпӗр. Малашлӑхра вӗренӳ электронлӑ кӗнекесем пуласса та кӗтетпӗр. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Марина Мадюкова пӗрремӗш Аслӑ пухӑва паянхи кун пек астӑвать. Тӑван халӑха мӗн ӗлӗкрен хумхантаракан ыйтусене хускатакан ҫеҫ мар, татса пама пултаракан тытӑм ун чухне йӗркеленнӗшӗн чунтан савӑннӑ вӑл. Ҫак пуху иртнӗренпе нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Питӗ савӑнтарать тӗрлӗ регионсенчен нумай делегацисем килни. Раҫҫейре мӗнпур сапаланнӑ чӑвашсене пӗрлештерес тесе тӑрӑшни питӗ савӑнтарать. Шкулсенче чӑваш чӗлхи предмечӗсене хӑш-пӗр ҫӗрте тӳнтертереххӗн пӑхни те питӗ пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйту ҫине те питӗ тимлӗх пӑхасса, уйӑрасса шанатпӑр эпир. Чуна парса, хавхаланса, хамӑрӑн ӗмӗтсене шанчӑка манмасӑр ӗҫлесен пурӑнсассӑн, ман шутпа, ытти халӑх та халӑха эпир илӗртме пултаратпӑр. Чӑваш чӗлхи патне те илӗртме пултаратпӑр. Ирӗксӗрлесе, паллах, вӗрентес ҫук никама та. Анчах та культура шайӗ, искусство шайӗ ҫӳлте пулсассӑн, пурнӑҫ йӗрки-курки ҫӳлти шайран пулсас, шалтра пулсассӑн, ытти халӑх та пирӗн пата туртӑнать. Чылайӑшне ҫамрӑк ӑру чӑвашла калаҫасшӑн марри пӑшӑрхантарать. Самар хулинче пурӑнакан Екатерина Бородина ку енӗпе чӑваш диаспорисен те тӑрӑшса ӗҫлемелле тесе шутлать. Вӗсем акӑ чӑвашлӑха упраса хӑварас тата аталантарас тӗллевпе «Хӗвел» ансамбль йӗркеленӗ. Унта 12 ҫул ӗнтӗ юрлама ҫӳрет. Хӑйӗн ачисене те тӑван чӗлхене юратма, унпа пурнӑҫра куллен усӑ курма вӗрентет. Хамӑн чӗлхене мӗнле пӗлепӗн, ҫавӑн пек калаҫатпӑр. Вот. Хамӑр ансамбльте пуҫтарӑнса Дом дружбы народовра юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗр-пӗринпе савӑнатпӑр, вӑйӑсене выляса илетпӗр чӑвашла. Пухура чылай ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Хыҫа темиҫе ҫӗр, темиҫе пин ҫухрӑм хӑварса Чӑваш Ене килнӗ делегатсем чун ыратӑвне, пӑшӑрханӑвне пӗлтерме васкарӗҫ. Докладсем вӑйлӑ пулчӗҫ. Малалла та хӗрӳллӗ ӗҫлессине ӗнтӗ пире пулӑшса пырассине шанатпӑр. Эпир те хамӑр енчен те пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Вара эпир Челябинск регионӗнче ҫамрӑксен молодежная ассамблея народ Челябинской области пур. Вара халь ӗнтӗ молодежная ассамблея народов Южного Урала йӗркелесе ятӑмӑр ҫулталӑк каялла. Вара ӗнтӗ вӑл молодежная ассамблея народов Российӗн отделени пулса тӑрать. Ҫавна ертсе пыраканнисем те эпир. чӑвашсемпе кӑна мар, ытти халӑхсемпе те тачӑ ӗҫлетпӗр, ҫамрӑксемпе. Эпир вара ӗнтӗ кӗҫӗн ачана та ӗлӗкхи чӑваш ятне патӑмӑр. Килте чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Ну, ачасем хальлӗхе вӗсем мӗнле калас, ӑнланса ҫитеймест ӗнтӗ, но мана кӗҫӗнни атте тет. Чӑвашлӑх ӗҫӗнче ҫемье, ҫавӑн пекех ача сачӗсемпе шкулсен, вӗренӳ учрежденийӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхӗсен вара кунта тӗп вӑй. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Сушкова темиҫе ҫул ӗнтӗ Мускавра пурӑнать. Чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗр чӑмӑра пухас тӗллевпе вӑл ятарлӑ клуб йӗркеленӗ. Ҫамрӑксемпе кашни университетра хамӑрӑн землячествӑсене уҫатпӑр. И ҫав землячествӑсенче вӗсем уже курируют туса информировать тӑваҫҫӗ пирӗн хамӑр ҫамрӑксене, мӗнле пирӗн проектсем пур, мӗнле интересное направленисем пур хӑйсем предложенисене пире ярса параҫҫӗ. Эпир халь Исаевпа та Юрий Николаевичпа, Угасовпа та Николай Федоровичпа, вара Яковлевпа та Константин Геннадьевичпа эпир тӗл пулса калаҫса татӑлтӑмӑр. Вӗҫех проектсене реализовать тӑватпӑр, пулӑшатпӑр терӗҫ. И, ну, Чӑваш патшалӑх университечӗ те халь ну, дипломати енӗпе каларӗҫ, паратпӑр терӗҫ, площадка паратпӑр. Чӑваш йышне чакма парас марччӗ, тӑван чӗлхепех калаҫасчӗ, терӗҫ пухӑва килнӗ йӑхташсем. Уяв каҫӗнче нумай саламсем янӑрарӗҫ, чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Эпир те ку ҫул питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Байкал хӗрне кайса килтӗмӗр. Чылай регионта Акатуй ирттертӗмӗр, концертсем патӑмӑр, чӑвашсемпе, йӑхташсемпе тӗл пултӑмӑр, ентешсемпе, вӗсемпе калаҫрӑмӑр, вӗсен йывӑрлӑхсене тӗпчерӗмӗр, ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлерӗмӗр. Чӑваш наци телекуравӗнче те эпир вӗсен пурнӑҫне кӑтартрӑмӑр, ҫутатрӑмӑр ӗнтӗ. Кунта куратӑн сан ӗҫе хаклаҫҫӗ. Ӗҫлени сая каймасть тесе, ҫавӑнпа та малашне ӗҫлеме вӑл мана хавхалантарсах пырать тесе шутлатӑп. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Пуҫлӑх тивӗҫӗсене малашне те Николай Угаслов пурнӑҫлӗ. Вӑл паян мӗн тунипе лӑпланса ларасшӑн маррине пӗлтерчӗ, малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Наци вӑйӗ тата унӑн пуласлӑхӗ, халӑх пӗрлӗхӗнче. Кашни чӑваш чӑваша тӑван вырӑнне хурса хакланинче. Пӗр-пӗрне куллен пулӑшса тӑрсан наци шӑпине ҫӑмӑллатма май тупӑнатех. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджетри улшӑнӑвӗсене правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика хысни ҫулталӑк вӗҫлениччен татах ӳсмелле. Ытларах пайӗ налук тӳлесси лайӑхланнине кура. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ пӗр миллиард ытла сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме каять. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Калӑпӑр, куҫ чирӗсене чакарас тӗлӗшпе шкул медицини проектпа килӗшӳллӗн вӗрентӳ учрежденисене ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ӑна валли бюджетран 7 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. ЭКО мелӗпе ҫуратакансене сипленме ятарлӑ оборудовани кӳрсе килӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 365 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗрентекенсен шалӑвӗ ӳсӗ. Ку чӑн малтан районсенчи шкулсенче ӗҫлекенсене пырса тивет. Ял шкулӗсенче физика-математика предмечӗсене тӗплӗнрех вӗренес текенсем вырӑнтах анлӑ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн педагогӗсем видеоконференци мелӗпе уроксем ирттерӗҫ. Ҫавна май шкулсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Физкультурӑпа спорта аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӗмӗрхи ыйту ҫулсем. Республикӑри ҫул-йӗр фондне тата 84 миллион тенкӗ парӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртеҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 44 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хушма тупӑша шута илсе республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 43 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 900 миллион тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республикӑра юхӑннӑ ҫурт-йӗртен ҫӗннине куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Иртнӗ эрнере Шупашкарти нумай хваттерлӗ юлашки виҫӗ ҫурта телейлӗ ҫемьесем пурӑнма куҫрӗҫ. Вӗсем Богдан Хмельницкий, Париж коммуни тата Ленинла комсомол урамӗсенче вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе вара республикӑра асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн 13 пине яхӑн ҫын хӑтлӑ кил-ҫурт тупрӗ. Часах ҫӗнӗ пӳрт ӗҫки тума хатӗрленекенсемпе манӑн ӗҫтеш Дина Кустова тӗл пулчӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурта кӑҫал пуш уйӑхӗнче тума пуҫланӑ пулнӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем валли 200-е яхӑн хваттер хатӗрленӗ. Паян вӗсен ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ аллинчен кил уҫҫи илчӗҫ вӗсем. Кӗтнӗ самант ҫитрӗ теҫҫӗ пуҫтарӑннисем. Акӑ уҫӑсем алӑра, шалалла кӗрер. Хуҫасемпе пӗрле Михаил Игнатьев та хваттерсене пӑхса тухрӗ. Строительсен тӳпине пысӑк хак пачӗ. Чӑнах та ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ирина Степанова ҫак вӑхӑта 30 ҫул кӗтрӗм тет. Шыв тӑкма та, ӑсма та инҫете ҫӳремелле пулнӑ кинемейӗн. Халӗ вара йӑлтах хваттерте, крансене ҫеҫ уҫмалла. И горячий пошло. О, ура! Все хорошо. Жить можно. Кил уҫҫине илме Ирина Степанова ывӑлӗсемпе килнӗ. Хваттерте пӗччен пурӑнма шутлать пулин те ачисемпе мӑнукӗсене, ҫывӑх тӑванӗсене яланах кунта хӑнана кӗтетӗп тет. Веҫех килӗшет. Ну, туса веҫех йӗркеллӗ тунӑ. Питӗ лайӑх. Ҫутӑ, таса ӗнтӗ, хӑнӑхатпӑр ӗнтӗ ҫав пек. Солнечная сторона. Солнечная сторона. Лайӑх. Хваттерсем хитре те ҫутӑ. Кирлӗ япаласене илсе килмелле те пурӑнма пуҫламалла. Ӑшӑ, шыв юхать, электричество тытӑмне те питӗ тирпейлӗ тунӑ. Паян пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хваттерсене пахаларӗ, кӳршӗсемпе паллашма васкарӗ. Екатерина Иванова 76 ҫулта. Ҫавӑнпа та урама тухса ҫӳреме, шыв ӑсса йӑтса кӗме ӑна питӗ йывӑр пулнӑ. Мана питӗ килӗшрӗ квартира. Ним енчен те хурламастӑп. Ҫутӑ, таса, обойсем, мӗнсем пурте хитре, ним те кӗмелли те ҫук. Малтан штор 40-мӗш ҫуртра пурӑннӑ. Унта барак. Икӗ этажлӑ. Шыв тулта пулнӑ, туалет тулта, веҫех шывран, урамран йӑтнӑ, урама калламалла йӑтнӑ. Тасине йӑтса кӗнӗ, таса мар калла йӑтса тухнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас федераци программи 4 ҫула пычӗ. Ҫак хушӑра Чӑваш Республикинче пурӗ 841 ҫуртри ҫынсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Вӗсене хута яма патшалӑх хыснинчен 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Программа вӗҫленнӗ пулин те ҫынсен пурнӑҫ майӗсене лайӑхлатас ӗҫ малалла пырӗ. 2018 ҫулта Раҫҫей Правительстви юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗлӗшпе ҫӗнӗ программа йышӑнма палӑртать. Уҫӑ илекенсем вара иртнӗ эрнере татах та пулчӗҫ. Ҫук, хваттер уҫҫи мар, хальхинче 12 ҫӗнӗ автомашина хӑй хуҫисене тупрӗ. Вӗсене тивӗҫекенсем Чӑваш Енри техникӑна тӗрӗслекен патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсен тивӗҫӗ ял хуҫалӑх техникин юсавлӑхне кунсерен тӗрӗслесе тӑрасси. Ӗҫе вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ пурнӑҫлама инспекторсене хӑйсене те шанчӑклӑ транспорт кирлӗ. Ҫак пулӑшӑва техника тӗрӗслев уйрӑмӗн ӗҫченӗсем патшалӑх программипе килӗшӳллӗн тивӗҫрӗҫ. Ҫӗнӗ машинпа настроени лайӑхрах пулать пуль ӗнтӗ, ҫӳреме те лайӑхрах. Халь тем более пирӗн тӗрлӗ операцисем ирттеретпӗр. Частник тепӗр, трактор, ытти районсемпе пӗрле совместный рейссем ирттеретпӗр. Конечно, ҫакӑн пек ӗҫсене тума пирӗн, конечно, пысӑк хавхалантару пулать ӗнтӗ. Конечно, пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак эрнере пая кӗрсе хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ку вӑл йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшма май парӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт тӑвакансен яваплӑхне те ӳстерӗ. Мӗн каласси, ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан хӑш-пӗр организаци хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламасть. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра пайҫӑ килӗшӗвӗпе 138 объект хӑпартаҫҫӗ. Строительсем 10 000 ытла ҫынпа килӗшӳ ҫырнӑ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ-ха. Вӗсенчен пӗри шӑпах ӗнтӗ пая кӗрсе хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ. Ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан пӗрлешӳсен малашне кашни килӗшӳрен укҫан 1,2 процентне уйрӑм счет ҫине куҫармалла пулӗ. Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ытларикун республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ пресс-конференци 2 сехет ҫурӑ тӑсӑлчӗ. Унта 70 ытла журналист пуҫтарӑнчӗ, республикӑри, районсемпе хуласенчи тата Раҫҫей шайӗнчи хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем экономикӑри лару-тӑрупа, халӑхӑн шалу укҫи виҫипе, социаллӑ пурнӑҫри ытти ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ. Там пешком. Чи малтанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Промышленноҫра ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Производство индексӗ 102 процентпа танлашать. Ӗҫ укҫи 7,6 процент ӳснӗ. Кӑҫал вӑтам шалу 24 580 тенкӗпе танлашать. Чи малтанах ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Ҫапла майпа кӑна ӗҫ укҫине хӑпартма пултаратпӑр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ял хуҫалӑх продукцийӗн сутлӑх хакӗ пирки каланӑ май Михаил Игнатьев ҫӗрулми хакӗ кӑҫал ҫӗр. хресчене тивӗҫтернине каларӗ. Тӗш тырӑ тӗлӗшпе вара лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Унӑн хакӗ 25% таранах чакнӑ. Чи паха сортлӑ ҫӑнӑхӑн пӗр тонни 16 500 пин тенкӗ тӑнӑ пулсан, халӗ 12 500 тенкӗ. Патшалӑх ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пулӑшассине упраса хӑварни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта патшалӑх енчен эпир продукци ҫине укҫа-тенкӗ параймастпӑр. Эпир паратпӑр патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ, бюджет укҫине эффективлӑ ӗҫлекенсене. Вӑл сӗт валли пӗр гектар ҫине, ҫавнашкалах банк кредичӗсене ҫӑмӑллатмашкӑн эпир субсиди паратпӑр. 2018 ҫулта программӑсем, мӗнле программӑсем пулнӑ, вӗсем пирӗн ҫирӗпленсе юлаҫҫӗ. 2018 ҫул валли хывнӑ бюджета эпир ял хуҫалӑхне мӗнле енчен пулӑшу паратпӑр веҫех пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей Федераци шайӗнче 20 миллиард тенкӗ ял хуҫалӑх, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Вӑл парать пире тата хӑш-пӗр кӑткӑс ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ бюджетран уйӑрмашкӑн. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енри агропромышленноҫ тытӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине палӑртмалла. Лавкка сентрисем ҫинче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ паха продукци чылай. Юлашки 3 ҫулта ют ҫӗршыв таварне кӳрсе килессине чакарнӑ. Ҫулталӑкра 19 000 тонна пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелӗх теплица 2020 ҫулта тулли хӑватпа ӗҫлесе каймалла. Продукцие республика тулашне те ӑсатӗҫ. Раҫҫейре хӑмла туса илессине ӳстересшӗн. Ӑна чи нумай ҫитӗнтерекен регион Чӑваш Ен. Анчах ҫӗршыв шайӗнче тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Журналистсем ҫул-йӗр ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Республика 36 регион шутӗнче федерацин хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем программӑна хутшӑнни пысӑк ӑнӑҫу. Чылай чухне подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен ҫулсене вӑхӑтра туса пӗтереймеҫҫӗ. Ҫавна май халӑхра ӑнланмалӑх ҫуралать. Чӑнахах та ӗҫсене вӑхӑтра туман пулсассӑн пирӗн контрактсем тӑрӑх пур унта майсем штрафламашкӑн. Пени, штраф пама пулать. И вӑл подрядчика эпир йӗркеллӗ ӗҫлеме пултарайман списока предпринимательсен списокне кӗртме пултаратпӑр. Таса шыв – сывлӑх ҫӑлкуҫӗ. Таса шыв программӑпа килӗшӳллӗн республикӑн кӑнтӑр районӗсене ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Шел пулин те программӑна хупнӑ. Халӗ республика влаҫӗсем ҫак ыйтӑва Раҫҫей правительстви шайӗнче татса параҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шыв пӑрӑхӗсене тӑсма пуҫласан ӗҫмелли шыв йӳнӗ пулмӗ терӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Вӑрнарсем ял хуҫалӑхне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Малтикас тӑрӑхӗнче пысӑк комплекс хута кайни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Вӑрнар районӗнче пулнӑ май 500 тата 400 пуҫлӑх витесем уҫнӑ ҫӗре, ҫавӑн пекех вырӑнти аш-какай комбиначӗ 60 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ тӗлпулӑва хутшӑнчӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Хальлӗхе витере пушӑ-ха. Ӗнесене паян-ыран куҫарса килмелле. Кунта выльӑхсене хӑтлӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Витере ҫутӑ та ирӗклӗ, саркаланса тӑмалӑх та вырӑн пур. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑ малашне сӗт сӑвӑмӗ ҫинче те палӑрӗ. Апачӗ тулли пулни ҫеҫ мар, ӗнесене канлӗ пулни те тухӑҫа ӳстерме пулӑшать иккен. Апрель уйӑхӗнче пуҫларӑмӑр вите тума, 500 пуҫлӑх вите тума. И вот сентябрь пӗтмӗшӗнче ҫак витене туса пӗтертӗмӗр. Ку вите 500 пуҫ, и ҫавӑн пекех пӑру вити тепӗр 400 пуҫ пуҫлӑх вите туса хутӑмӑр. Каламалла, конечно, паянхи кунта ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме питӗ интересно. Государство енчен питӗ пысӑк пулӑшу парать. 2016 ҫулшӑн эпир илтӗмӗр 29 миллион субсиди государствӑран. Ку витесене хута яма предприяти 90 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарасси паллӑ. Ҫапла вӑл 27 миллион тенкӗлӗх субсиди илӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑха пӑхса ҫавӑрнӑ май вӑл республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ыттисене те вӑрнарсенчен тӗслӗх илсе тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Кун пирки ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче те калаҫрӗҫ. Паян ҫакӑнта килсе курни вӑл питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Вот эп кун хыҫҫӑн обязательно пӗтӗм руководительсене пуҫтарса илсе килсе кӑтартса каяп. Ҫакӑн пек ӗҫлемелле, ҫакӑн пек пурӑнмалла тесе Туви ӗнтӗ пирӗн хӑнӑхнӑ. Яланах вот ӗҫлекен ҫын ҫук теҫҫӗ. Но ҫакӑн пек услови туса памасассӑн ӗҫлекен ҫын колхозра никам та юлмасть. Если ҫакӑн пек услови пулсассӑн унта ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ май пухӑннисене кӑҫал куккуруса туллин пухса кӗртейменни пӑшӑрхантарни паллӑ пулчӗ. Ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑран вӑл пулса ҫитеймен. Тӗш тырӑна илес пулсан вара тухӑҫ пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. 728 000 ытла тонна тырра тӗшӗлесе кӗлетсене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗр улмине те пӗтӗмпех пуҫтарса илнӗ. Халӗ сахӑр кӑшманӗ, куккурус тата хӗвел ҫаврӑнӑшне тирпейлемелле. Ҫак кунах Вӑрнарти культура керменӗнче аш-какай комбиначӗ 60 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Предприяти хатӗрленӗ курава пӑхса тӑранма май ҫук. Чӗлхене те ҫӑтса ярӑн. Мӗн кӑна ҫук пуль кунта. Какайран арча та, кӗнеке те хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене саламланӑ май Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ республикӑра чи лайӑх предприятисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. 60 ҫул пӗринчен вӑл истори, тепӗринчен илсен кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малалла ӗҫлемелли ҫинчен хусамӑр умра тӗллевсем лартатӑп. Ҫавӑнпа та сирӗн компани 60 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Ҫулсерен Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ «Агро-ҫӗр» клуб йышне кӗрет. Паян вӗсен 3000 пуҫ ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутланать. Ҫав вӑхӑтрах сыснасем самӑртассипе те аван ӗҫлеҫҫӗ. Хуласемпе районсенче вара кулленех пахалӑхлӑ таварпа халӑха тивӗҫтерекен лавккасем уҫӑлаҫҫӗ. Уявра ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Федераци программипе нумай ачаллӑ ҫемьесене 2018-мӗш ҫулта каллех укҫан пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑмӑллӑха Чӑваш Енре 2017-мӗш ҫулта пама чарӑннӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑччӗ. Пӗлтӗртенпе лару-тӑру улшӑнчӗ, хушма пулӑшу парас йӗркене те улшӑнусем кӗртрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра регионта пурӑнакан 4000 ытла ҫемье пулӑшу илет. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме бюджетра 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӗ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне ҫӗршыври ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӑхса тухать. Октябрӗн 18-мӗшӗнче Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин указ кӑларчӗ. Ҫак указа килӗшӳллӗн ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан тата ытларах ача ҫуралсан е ҫемьене илнӗ ача виҫҫӗмӗш пулсан или ытларах пулсан ҫак ҫемьесене тӳлеме пуҫлаҫҫӗ прожиточный минимум на ребенка тепӗр. Вот ҫак хакӗ 8,5 ытларах. Ларура республикӑн кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Промышленноҫра ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Производство индексӗ 102 процентпа танлашать. Хими комплексӗ тата машина тӑвакан предприятисем ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника хатӗрӗсене ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Республикӑри заводсем Мускавра цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительстви тӗп хулари трактор завочӗн шӑпине тимлӗхре тытать. Халӗ завода Ростехнологии корпорацин аллине парассине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫавна май производствӑна ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Предприятире ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстерессине регион правительстви хӑй ҫине илӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫи кӑвапинче вырнаҫнӑ регион. Эппин, Раҫҫейре пӗлтерӗшлӗ юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ тӑрӑхра туризм аталантарма меллӗ, теҫҫӗ специалистсем. Ҫитменнине пирӗн ҫӗрсем урлӑ ҫӗршыв шайӗнчи автомобиль ҫулӗ те иртет. Апла пулин те хӑнасене илӗртессипе эпир хальлӗхе кӳршӗллӗ регионсенчен кӑштах кая юлса пыратпӑр, терӗҫ инвестици лару-тӑрӑвне лайӑхлатассипе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче. Унта Мальвина Петрова корреспондент пулчӗ. Лайӑх ӑна кучченеҫсӗр килмест. Ҫӗнӗ вырӑна килекен турист та хӑналаннишӗн тӳлемесӗр тухса каймасть. Чун выҫҫине кантарма хатӗрӗсене илӗртмелӗх илемлӗ те кӑсӑклӑ вырӑнсем Чӑвашра пур. Христоса пуҫҫапакан ҫул ҫӳревҫӗсене Улатӑрти авалхи чиркӳсем сӗнме пулать. Ҫӗрпӳре, Куславккара та историпе ҫыхӑннӑ палӑксем те, ҫурт-йӗр таврашӗ те пур. Апаш таврашӗнчи хулаш вырӑнӗсен археологсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтессинчен пуҫтарма мехел пур. Ӗҫлӗ тӗлпулусем йӗркеленипе тупӑш тума вӗреннӗ-ха эпир. Регионсем, чикӗсӗр хутшӑнусем е Пӗтӗм Раҫҫейри экономика форумӗ пек пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫ ирттернипе патшалӑх хысни те самай укҫа-тенкӗпе пуянланать. Нумаях пулмасть иртнӗ тӗрӗксен фестивалӗ кӑна республикӑра 200 пин ҫынна пуҫтарма пултарнӑ. Максим Михайлов ентешӗмӗр ячӗпе иртекен опера фестивалӗ ҫулсеренех тӗрлӗ халӑх ҫыннине Чӑваш Ене илӗртет. Мухтанмалӑх тивӗҫлӗ чӑваш ывӑл-хӗрӗсен ячӗ-сумӗ паянхи ӑрӑва та укҫапа пулӑшма пултарать. Тутарсем Пӑлхар хулашӗнчи туризм аталантараҫҫӗ пулсан, чӑвашсем Яковлев ҫулӗпе кайма пултараҫҫӗ, сӗнчӗ культура министрӗ. Константин Яковлев. Хальлӗхе ҫакнашкал пархатарпа тӗрӗс усӑ курма пӗлменни, тӗрӗсрех каласан, усламҫӑсем явӑҫманни ура лартать. Патшалӑх хывнӑ никӗс ҫине тупӑш кӳрекен туризм ҫӗклеме усламҫӑсен тӳписӗр йывӑр. Пус ҫумне пус хушма ӳркенмесен кӑна кӑҫал сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ Атӑл ҫыранӗ пекех юрӑ уйӗнче те ҫитес ҫулсенче Шыв ҫинчи музыка ятпа илемлӗ опера фестивалӗ валли лапам уҫӑлмалла. Ҫулталӑкне 45 пин таран ҫынна Атӑлӑн сылтӑм ҫыранӗнче йышӑнакан ҫӗнӗ юханшыв порчӗн тӗслӗхӗпе аэропорта та ҫӗнетме вӑй ҫитӗ. Ҫӗнӗ маршрутсем уҫса ҫулталӑкне сахалтан та 500 пине яхӑн туриста илентерме пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Туризмпа пӗрлех экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ апат-ҫимӗҫ, промышленность, машиностроени тытӑмӗсем. Кун пирки Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленность палатинче сӑмах хускатрӗҫ. Унта экономика министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Кӑҫалхи аталану ҫул-йӗрне тишкернӗ май Владимир Аврелькин экономикӑри лару-тӑру ырӑ енне улшӑннине палӑртрӗ. Чӑваш Ен импорта хамӑрӑн продукципе улӑштарас енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫлет. Чикӗ леш енне те чылай тавар ӑсатать. Отрасльсене илес пулсан хими промышленноҫӗ пӗрмай ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫлать. Ларура апат-ҫимӗҫ, промышленность, машиностроени тытӑмӗсене малашне те патшалӑх енчен пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 13-мӗш сессийӗнче 13 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енӗн экономика министрӗ Владимир Аврелькин эрех-сӑра ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан документа улшӑну кӗртме сӗнчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Республикӑра эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ ӗҫлет. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн кашни эрех-сӑра кӗленчин хӑйӗн штрих-кочӗ пулмалла. Эрех хӑш лавккара сутӑннине пӗлме май парать вӑл. Ӑна ӗҫлеттерме пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлеймест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнче ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Ку ҫыхӑну япӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май лавккаран информаци те вӑхӑтлӑ ҫитеймест. Апла пулсан асӑннӑ йӗркене хальлӗхе ҫыхӑну лайӑх ӗҫлекен ял-хуласене ҫеҫ хӑвармалла. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту – тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине сӳтсе явасси. Чӑваш парламенчӗ харпӑр хӑйне тивӗҫлӗ тытмалли йӗркене те пӑхса тухрӗ. Аса илтеретпӗр, «Справедливая Россия» партин депутачӗ Игорь Моляков иртнӗ сессире килӗшӳсӗр сӑмахсемпе калаҫнӑччӗ. Ҫавна май депутатсем ӑна асӑрхаттару турӗҫ. Патшалӑх Канашӗ ҫул-йӗр фончӗн ӗҫне вырӑна тухса тишкерчӗ. Депутатсем ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн автоматизаци центрне тата юсакан ҫул лаптӑкӗсене ҫитсе килчӗҫ. Вӗсен пахалӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Республикӑри ҫулсем ҫинчи лару-тӑрӑва малтанах ҫак центрта пӗлме пулать. Ӳкерсе илекен хатӗрсем йӗркене пӑсакан тимӗр урхамахсене тӳрех кураҫҫӗ. Унтан ятарлӑ серверта патшалӑх номерӗпе автомобиль хуҫине тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра 423 пине яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аварисен шучӗ чакнӑ. Пӗтӗмпе бюджета штрафсем 256 миллион таран килнӗ штрафсем. Ку, паллах ӗнтӗ, ҫак ҫул-йӗр фончӗ ҫак транспорт налогӗпе нефтепродукци акцизӗсене тӳлесе пынӑ май ҫак штрафсем пӗтӗмпех ҫак фондпа усӑ курма май параҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа пурнӑҫлакан ӗҫсен йышӗнче ҫӗнӗ меслетпе саракан тӑватӑ ҫухрӑмлӑ Улатӑр ҫулӗ те. 2018 ҫулта вара ҫакнашкал ӗҫсем Шупашкар агломерацине те ҫитӗҫ. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Муркаш тата Шупашкар районӗнче уйрӑмах япӑхнӑ 140 километр ҫула ҫӗнетӗҫ. 2017-мӗш ҫула 5 миллиарда 269 миллион тенкӗ укҫа хывса хӑвартӑмӑр. 2018-мӗш ҫула тоже пӑхнӑ май эпир палӑртатпӑр, ҫак бюджетра 3 миллиард та 600 миллион тенкӗ таран укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ку, паллах, каллех малалла ҫак ӗҫсене, малалла ҫак ҫул тӑвассине, ҫулсене вӑхӑтра типтерлесе юсаса тӑрассине вӑхӑтра туса тӑмаллине палӑртса хӑваратпӑр. Ҫитес ҫул вӗҫне Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне хута ярӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кӗпере тума 435 миллион тенкӗ, 2018-мӗш ҫулта вара пӗтӗм ӗҫсене вӗҫлеме тата 518 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсен пысӑк пайне ҫӗршыв хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Хула картишӗсемпе урамсенчи ванчӑк автомашинӑсем ҫак йӗркесӗрлӗхрен епле хӑтӑлса ҫитмелле? Автотранспорт хуҫисене ҫӑмӑллӑх кӳмелли тӳлевлӗ чарӑнусем хӑҫан ӗҫлесе кайӗҫ? Ҫак ыйтусене тӗп хула администрацийӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар урамӗсенче ҫулсерен автотранспорт йышланни лару-тӑрӑва ҫивӗчлетет. Уйрӑмах машина лартса хӑвармалли вырӑнсем ҫителӗксӗрри палӑрать. Ҫак йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе тӗп хула администрацийӗ тимӗр лашасем валли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма палӑртать. Вӗсене ҫак кунсенче сӑнав меслечӗпе ӗҫлеттерсе пӑхрӗҫ ӗнтӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара кунӗ-ҫӗрӗпех ӗҫлесе каймалла вӗсем. Хальлӗхе вӗсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, республика лапамӗнче, Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле 350 ытла тӳлевлӗ вырӑн пулӗ.